Ijambo ni rwawe. Ijambo ni rwawe. Ijambo ni rwawe ni ikiganiro kiba yagira ku bisata byose by'ubuzima bw'igihugu. Ijambo ni rwawe mugitegurirwa kandi mukagishikirizwa na Radio Publique Africaine ijwi ry'Abanyagihugu. Niteka n'umunezero gusubira kubana namwe nshuti banywanyi b'ikiganiro ijambo ni rwawe, kaze muri kiganiro ca mbere c'umwaka w'2024 ngira ko mbanza kubipfuriza umwaka mwiza, amagara meza, amahoro n'iterambere kuri mwese. Uburundi ni igihugu uyu munsi kiri mu ngorane z'ubutunzi, abanyagihugu nabo bari mu buzima bugoye cane buzimvye kandi amikoro ari make. Ayo magorwa abarundi barimwo, umukuru w'igihugu asa n'utayanezwe, imvugo ziwe zerekana umengo abarundi bagowe kubera ari binebwe badashaka gukora ngo banamurabire ko ingene we yiteje imbere. Ingingo nyamukuru ya kino kiganiro ni ukuraba uruhara rw'inzego zitandukanye z'igihugu uhereye ku rwego rw'umukuru w'igihugu mw'iterambere ry'abanyagihugu biciye mu migambi mishasha. Umutumire turi kumwe ni André Nikwigize, ni umuhinga mu vy'ubutunzi mumenyereye, ariko muri kino kiganiro anaje nk'uwarongoye igisata ca leta kijejwe gutunganya imigambi, anarongora umugwi w'abahinga bajejwe gutunganya impinduka mu vy'ubutunzi hari mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1988 gushika mu mwaka wa 1991. André Nikwigize, umwaka mushasha nakaze mu kiganiro ijambo ni rwawe. Mwiriwe Ines, mwiriwe n'abaje kutwumviriza bose. Nanje ndabifurije umwaka mushasha muhire, uzobabere neza kandi nizeye ko muzowuronkamwo ivyo mwifuza vyose. Nkaba nongeye gushima kuri iki kuba mwanteye iteka mukantumira muri iki kiganiro, naho mengo ndi jenyene, ariko ntaco ndababwira ivyo nshoboye hanyuma dusangira ikiganiro. Murakoze bose. Urakoze cane. Abandi batumire babiri, Gaston Sindimwo yahoze ari cegera c'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza, na Gabriel Rukiri arongoye ishirahamwe Oricom gishinze kurwanya igiturire no gusesagura amatungo ya leta, bikaba bidakunze ku munota wa nyuma ko batwitaba. Indasigakiza ngira ndemeshe kino kiganiro, abo turi kumwe hano kuri Zoom namwebwe muko muradukurikira ikibiriraho kuri Facebook, ndabaramukije. Kubatahora bakurikira kino kiganiro ndabibutse ko ndabamenyeshe ko gifise akanya gahabwa abadukurikira kugira baterere canke babaze abatumire. Abaraha kuri Zoom barasaba ijambo bahabwa umwanya wo gushikiriza icyumviro canke ikibazo cabo. Mwebwe muri kuri Facebook mwandika kuri urwo rubuga nyene mutomore ikibazo canyu, bizoba bidushikiriye duheze tukibavugire mu kanya. Turaduga kwijambo. Igenekerezo rya 29 Kigarama umwaka uheze, mu kiganiro yaremesheje mu ntara ya Cankuzo mu gihe abarundi barira kubuzima buzimvye, President Ndayishimiye yamenyesheje ko we afise ataco abuze kuko avyironderera. Ati ku munsi umwe hari aho ngurisha ngatahana imiliyoni 12. Sabe mu buhinga bw'ivyuma baducishirizemwo igice c'ico kiganiro. Abidoga ngo ibintu birazimvye, genda muvyironderere. None je ndigera ndababwira ko ibiraya bizimvye, ndigera ndababwira ko ibiharage bizimvye kandi ndabifise, ndigera ndababwira ko ibigori bizimvye kandi ndabifise. Cenja muri stock wanje. Jewe ndafise nk'ubu itoni irenga ya mire, ndafise itoni zingahe ibiyoba, ndafise itoni nka 5 z'ibigori nza ndasya, ndafise ibiharage muri stock, ndafise umuceri muri stock. Nece nkandazi ko bizimvye. None no bimenya gute? Ndano bimenya gute? None mweho ni kubera iki mutogira nkuko? Kubera iki mutogira uko? Aha turi mu Cankuzo. Narimye ibiraya mu Ruyigi. Narimye ibiraya mu Ruyigi, babona ingene bikuza mu Ruyigi batahora bari mu biraya. Bati bwa bundi biraya birabaho.
baca bambwira ngo imbuto ntuzokura ngaha abo natwe tujya duce turimo ibiraya yego ndabigishije ni sawa none kubera iki atari bwiyumvire ko yorima ibiraya mu Ruyigi ibi bintu tuze turakanura tubone ko dushobora gukora ikintu ndongozi umwanya turawufise ntimuze mubeshe dukore dutange akaruriro mu bene gihugu badukurikire ibi by'ubuzima buzimvye muzobona buzimbutse mutazi ingene vyagenze kubera natwe twashize mu kuboko muri production ni loi de l'offre et de la demande iyo abasumyi ari benshi abashora ari bake ntegereza guca nkaranda ndakuzimba nyene kuko ni jewe nkomeye kubera iki none natwe tutobirondera kubera iki tutokorora kubera iki avuga ngo inyama zirazimvye ninde yakubije korora inkwavu ninde yakubije inkwavu zorerwa mu kantu gatoyi cane ninde yakubije korora ingurube hari iwanyu mvuka ninde yakubije korora inkoko ku buryo wiha ukiha ibi byo kuguma ubaho useze bikure mu mitwe tuje ku kivi twese je ndabwije kuri ndumurimyi nababwiye ngo ndaduga natanganyika muraharira je nayiduganye nta muntu n'umwe yavyimvira ko Tanganyika ishobora kuduga muga nabonye kwiduga none nk'ubuje kuroba umunsi umwe gusa utarovye ni cakane ukazubona utanye miliyoni 12 nkaho ucuza kuvuga ubonye ninywereye akavinyu ngurumva rero ngo ari kwara ngo yatubujije kumumuvinyu ngo nari kwara unwa je nwa mu vyo ndondeye wewe uracari hasi ya ibingana n'ingene ungana niba ushaka kurya byinshi byiza birondere nitwumvikana ibyo gusega tuyireke nta muntu n'umwe adashoboye gukora nta n'umwe abateguye kurya ngo kabonane iwanje azaza yikoreye mu bindi dusangire je ndafise uwiyemeje kuzoza afise mu bindi azaze kabisa twikura kuya ku mwaka uheze duce twigira inama y'umwaka uza nzozinduka mu misa mvuye mu misa nce ndabarera inyuma ingene naruhiye mu mwaka uheze nce mpanga ibikurikira none ivyo no bipanga gute nariko ndikura kuya André Nikwigize umukuru w'igihugu n'umurimyi mworozi wa kijambere wumvise yadondaguye ibikorwa bitandukanye akora duhora tunamubona kumbonesha kure mu mihingo itandukanye y'igihugu ariko agendura ivyo bikorwa vyiwe kugira umukuru w'igihugu ahaguruke birasaba uburyo butari buke bw'igihugu mbega ivyo bikorwa akora n'umuryango wiwe nta buryo bwa leta bukoreshwa hari umuco André Nikwigize woba ubona muri mwene ivyo bikorwa vy'umukuru w'igihugu canke abandi bategetsi bakuru werekana ko ata buryo bw'igihugu boba bashira muri ivyo bikorwa vyabo. Ego murakoze Ines kumbaza ico kibazo kandi ndabashimiye rwose kuba mwashize ku rutonde ico kibazo kuko ni kibazo abarundi bose baribaza bati mbe umukuru w'igihugu n'umukuru w'igihugu koko canke n'umugwiza atunga n'umucuruzi nanje ndacibaza kandi nk'abarundi bose ariko muri iki kiganiro ndaja kugerageza kuvuga ivyo nzi nk'umurundi ivyo mbona twumva nibaza ko ataragaseswa rumuri abarundi bose barabibona baravyumva hari abantu babiri hari Evariste Ndayishimiye babiri hari Evariste Ndayishimiye w'umugwiza atunga muramwumva ariko aravuga ni wa wundi avuga yuko afise amatongo arimisha yimbura ayo matongo afise amahektare arenga amajana n'amajana kandi ingene yarose nta ubizi ayo mahektare rero akayakoresha akarimisha akaba afise abakozi afise umutahe uhagije afise aronka ifumbire uko ashaka aronka imbuto ziteye imbere araronka mbere n'abakozi bo mu bushikiranganji bw'uburimyi baza kuraba ingene biriko biragenda ivyo byose rakabigira abihejeje arimbura n'ivyo arimbura vyinshi kandi birumvikana umuntu aba yashize amafaranga mu mirima ingana gutyo birumvikana ko yimbura vyinshi
kandi akagurisha amafaranga menshi. Ariko iruhande yiwe, iruhande y'amatongo y'umukuru w'igihugu hariho umunyagihugu nyarucari. Umunyagihugu afise agatongo katarenga katashika n'ica gatanu ca hegitari imwe. Umunyagihugu afise agasuka kamaze kuba gafuni kubera kakoze imyaka myinshi. Umunyagihugu adafise imbuto zirobanuye nk'umukuru w'igihugu. Umunyagihugu adafise amafaranga yo kugura intabire z'ikizungu. Birumvikana rero ko uwo munyagihugu nawe yimbura utuntu intica ntikize tudashobora gutunga umuryango. Agaca ahindukirira rero ku mukuru w'igihugu yibaza ko ari we yomufasha. Uwo mukuru w'igihugu amuririra yuko abana bishwe n'inzara, yuko utwo yimbuye tudakwiye, yuko atashoboye kuronka intabire. Akamubwira yuko ibiciro vyaduze n'utwo yoshoboye kugura adashoboye kutugura kubera ibiciro vyaduze. Urumva rero hariho umukuru w'igihugu yitwa Evariste Ndayishimiye w'umugwizatunga, hakaba n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Evariste Ndayishimiye abarundi bose bitura bamuririra, hanyuma tukabura rero aho tumufata. Mwarumvise yuko avuga si ivyo vyonyene vy'ibiciro biduga, yaravuze n'ivyerekeye essence ati bamubwiye ati essence kwiduga cane kwibura ikaguma iduga kubera iki amafaranga y'agaciro abura kugira abantu bashobore kuja kurangura ibintu hanze. Arababwira ati ivyo nimuje kuvyirondera namwe, akose akazi kanje. Ivyo vyose rero kumva kumengo ntazi ico umukuru w'igihugu ajejwe, inshingano z'umukuru w'igihugu, inshingano z'abashingamateka, inshingano z'abakenguzamateka bafashijwe bose n'abashikiranganje, ukamengo bobo bajejwe kuja gucuruza muri ya mafaranga yari gufasha abanyagihugu. Ivyo rero nivyo abarundi bose babona, kandi si umukuru w'igihugu wenyene, hariho n'akagwi gatoyi bari kumwe bameze gutyo nyene bacuruza badafise ingorane z'ibifungurwa, badafise ingorane z'ibiciro biduga, badafise ingorane z'ayo matara abura ku munsi. Urumva umukuru w'igihugu rero ahari avuga ati ivyo bibura jewe ntibindaba, mubuzi ivyo kurya, mubuzi ibifungurwa jewe ntibindaba ndabifise. Ni nkaho avuga ati mubuze amadovize, amafaranga y'agaciro yo kugura ibintu vyo hanze jewe ndayafise, simfise ingorane nshaka kuja hanze, nta na rimwe barambwira ko babuze amafaranga y'agaciro yo kugira nshobore kugira urugendo rwanje. Ugasanga rero canke bati igitoro cabuze, ati jewe nta gitoro nigera mbura kubera imodoka ziwe nta gitoro zigera zibura. Ivyo vyose rero ukaraba uti none umukuru w'igihugu ubwo arazi inshingano ziwe nk'umukuru w'igihugu, arazi ko ajejwe gukemurira abanyagihugu bose ingorane bafise kugira ashobore kubafasha kuva mu bukene. Noba nk'akarorero muravye aho mu myaka 30 iheze, ukaraba aho Burundi bwavuye n'aho bugeze uno munsi, ukaraba uti none bugeze hehe, ukasanga Uburundi buguma busubira inyuma. Ukibaza uti none aba bantu bafashije iki Uburundi, bafashije iki abarundi kugira bashobore kwikura mu bukene? Ivyo rero nivyo rero abo bantu babiri ba Evariste Ndayishimiye bigoye gutandukanya, bigoye kubona yuko ahubwo ubona ubuhoho umengo izo nshingano z'umukuru w'igihugu zozo yarazihevye, araba ivyo gucuruza, ivyo burimyi nivyo araba. Ivyo rero nivyo nibaza ni nk'intangamarara nagira ntange ku kugene abo bantu babiri bagoye ku barundi kugira batahure uwo bitura n'uwubarongoye uwo ari we. Egome, uravuze abantu babiri, aba Evariste Ndayishimiye babiri tubona mu Burundi mu buhinga bw'ivyuma asubira nyegereza irindi jwi mu kwezi kwa Ntwarante umwaka uheze.
aganira n'ugwaruka Perezida Ndayishimiye yarishuye umukuru wa Oricom yaraherutse gutera kamo abategetsi bakuru kureka kuvanga amabanga bajejwe y'igihugu n'urudandazwa. Perezida Ndayishimiye yagize ati Rufyiri nabanza amenye ko atamurundi akwiye kubaho atakoze ngo ashaka mubaza ko ashaka ko nkawe amata yiwe akama yo yasesa ntayagurishe canke ngo ayamuhe ayinywere. Mu buhinga bw'ivyuma buducishije ko ako gasanamu nce ndabaza ikibazo gikurikira. uza wumva nk'umuntu yitwa Rufyiri ngo umukuru w'igihugu ngo manura ibeyi y'ibitoki yicariye he i Bujumbura. Wamubaza uti wowe ufise umurimo ngani? Ntagira nama. Wamubaza uti ufise inkwavu zingahe? Ntagira nama. Arindiriye ko jewe ndima nce ndamushira rye ngo manura ibeyi. Hari abantu biyicariye ngaho bari mu vyiyumviro vya kera ntanazi niyo tugezega mugabo yicariye i Bujumbura aracari mu mwaka w'igihumbi n'amajana 990. Twe natwe turi mu 2023 nabanze yiruka dushikire kwanza imbere yuko atunegura. Nabanza ashikaho dushitse abanza yumve ko atamurundi akwiye kubaho atakoze. Abanza byumva uko niyamara kuvyumva yuko atamurundi akwiye kubaho atakoze araheza atunegure. Wese umuntu akunegura wabize ivyuya uri kurakora kugira baduca inkokora gusa nta nkokora tuzociga. Twigisha intwari bereye turwanya ibiturire twigisha abakozi gukora ntavyazi guko yicariye haji Bujumbura yumviriza insaku gusa zaba batama bakera agacaza rero umukuru w'igihugu giriri narinzi yuko mwene bajya aribo ba mbere baba bari mu bene gihugu babahanura bavuga bati ntihagire uzorya adakoze. Nje n'ingorane ivyumviro bishaje tubivemwo tumve yuko umwene gihugu wese ateza gukora. Nimumbwire none nk'umuntu avuga ngo umukozi wa leta ntazi adandaza ikintu na kimwe avuze bijya biraganda bitangiye ku buntu sindabidandaza avuze amata nkama sinze ndadandaza nce ndasesa nce niyago ndamushire yinywera. Abo bafite ivyumviro biboze rero ndababwire gwaruka tubaveko kwibere mu 2023. André Nikwigize twumvije Perezida Ndayishimiye ntariko araheba ugo rudandazwa. Nigiki Evariste Ndayishimiye atariko arakora canke adakora neza nk'umukuru w'igihugu kubera ashize imbere ivy'urudandazwa rwiwe? Nizihe ngingo ubona zafashwe na Evariste Ndayishimiye umudandaza hari hakenewe kumbura Evariste Ndayishimiye nk'umukuru w'igihugu? Duha nk'uturorero tumwe tw'ibiriko biraba mu gihugu no munsi ku ntwara Evariste Ndayishimiye vyerekana ingaruka zabo ba Evariste Ndayishimiye babiri dufise mu Burundi. Ego murakoze. Mu Kirundi bavuga ngo imigeri ibiri ntitereka. Umushinga ntahe Evariste Ndayishimiye ntashobora kuba umukuru w'igihugu ngo yongere abe umugwizatunga yongere abe umucuruzi. Kuko umukuru w'igihugu arafise inshingano zitomoye ahabwa zitegekanywa mu bwirizwa shingiro. Urumva rero ariko acuruza abahevye yamabanga bamushinze yo gutwara igihugu abarenze ivyo yemerewe mu bwirizwa shingiro. Ntashobora kugira ngo acuruze kandi yanabivuze hanyuma ngo aduze ibiciro nguko abivuga ati sinshobora kubitanga gusa jewe abo bantu batafise batarimye batakoze reka je sinshobora kubitanga gusa nshinga igiciro nshaka. Umukuru w'igihugu arafise ibihagije bituma bimutunga we n'umuryango wiwe. Ntakeneye kuja kurima ntakeneye kuja kudandaza. Arafise umushahara mbere utubutse uruta n'uw'abandi bakozi bose. Ivyo rero bituma rero vyose bipfa kuko ntashobora gukora ubuzi bubiri. Mu gihe ariko aracuruza ntashobora kuvuga ngo ariko aracuruza hanyuma ngo araba amabanga y'igihugu. Niyo ngorane dufise. Murabona hari byinshi turabona uburorero bwinshi bw'ingene akazi gapfa kubera umukuru w'igihugu atahari. Ibintu avuga by'abasahura itunga ry'igihugu ivyo vyose biba abibona. Yakoze iki muri iyi myaka 3 n'igice? Yakoze iki kugira abo bantu basahura itunga ry'igihugu bafatwa? Nta na kimwe. Imigambi yose iteza gufatwa kugira ibiciro bigabanuke kugira umwimbu wongerekane. Hakozwe iki? Nta na kimwe. Ubu vyose umengo n'umukuru w'igihugu abikora bateza kumviriza ivyo umukuru w'igihugu akora kandi
ari we yateza gufata iya mbere kugira afate imigambi itomoye, afate imigambi yo kugwiza umwimbu, afate imigambi yo kugwanya ba kaboko, afate imigambi y'intwari ibereye. Ivyo vyose rero bituma igihugu kibandanya kija mu bukene buri kirimwo ubu, kuko nk'uko mubizi naho yanka kuvyemera, umukuru w'igihugu yanka kuvyemera, Uburundi nico gihugu ca mbere gikenye kw'isi, nico gihugu ca mbere gikenye kw'isi, ahubwo kiri inyuma rwose. Ariko mwarumvise ejo bundi ko yavuze yuko abarundi ahubwo ntibari bakwiye kwidoga kuko banganye ubutunzi n'Abanyamerika, ko bafungura co kimwe n'Abanyamerika, ko baba mu nzu z'amadolari 800, ko barya ivoka, bafungura ivoka y'amadolari 5. Ubiteranije vyose usanga umurundi aronka ku kwezi amadolari arenga 3,000. Ivyo urumva ko ari ukubakindaga, nugutemera ko abarundi bakenye, ariko bose bonyene baravyivugira ko bakenye, ko bashonje. Ivyo vyose rero vyerekana yuko amabanga y'ubukuru bw'igihugu yarayaretse, yagiye mu gucuruza, yagiye kwimbura, yagiye kurimisha. Hari n'ibindi vyinshi abarundi muzi ivyakora vy'ubucuruzi, ariko ntitubijamwo uno munsi. Ico nashaka kuvuga nuko uravye umwanya amara ariko araba ubutunzi bwiwe, nibaza ko budashobora kumwemerera kuraba amabanga y'igihugu, amabanga yo guteza imbere igihugu, amabanga yo kugwanya ubukene, amabanga yo kugwanya abasahura itunga ry'igihugu, amabanga yo kugwanya abonona itunga ry'igihugu. Ikindi nuko yama yemerera abarundi yuko ejo hazoba heza. Ubuhoho bazanye ngo mu 2040 igihugu kizoba giteye imbere, kiriko kiri mu nzira y'amajambere. Mbe borindira 2040 uno munsi mu 2024 abantu bashonje, umwana ashonje umubwira ngo mu ndwiza canke mu kwezi kuza ngo hazoba hameze neza, azoba ageze he, azoba yakuze. Ivyo rero vyose vyerekana yuko amabanga yo gutwara igihugu atayashoboye, ayakora nabi, kandi n'abarundi barabona yuko batakironka uwo bitura, kuko bagiye kumutakambira ababwira ibindi, ababwira ngo nimugire nk'uko ngira, nk'uko umengo bafise uburyo bumwe. Hanyuma ugasanga naho nta ngingo ariko arafata mu gihugu, nta ngingo ariko arafata zo gutumbereza imigambi myiza yo guteza imbere igihugu. Ivyo vyose rero nivyo vyerekana yuko hari ikibazo duteza kuraba ingene twogikemura. Nivyo niko ndabibona. Ego mu vyo mwatubwiye muravuze haraho mucishije ko muragarutse yuko munibutse ko umukuru w'igihugu afise uburyo bukwiye, ntiyarakeneye kuja gukora ivyo bindi bikorwa vyo kwiyungunganya, arafise uburyo bukwiye bwo kumubeshaho, abeshejweho n'igihugu. Mwisanamu mu majwi yiwe ya mbere twacishijemwo avuga ati jewe nkora muri stock yanje. Tukaba tuzi yuko umukuru w'igihugu adafungura atabayeho ari uko akoze mu mufuko. Ubwo ntibisigura yuko ya mahera y'igihugu yategerezwa abeshaho umukuru w'igihugu ari we bashorera bwa bundi. Evariste Ndayishimiye umudandaza, ubwo ntidusanga akoshesha Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu, kuko urumva azoba yishorera kugira ngo abeho. Yego, erega ikibazo dufise mu Burundi nuko nta rwego mbona ruriho rugenda kubaza umukuru w'igihugu ivyo ariko arakora, audit, ico twokwita audit, kuko umukuru w'igihugu arafise amategeko amugenga. Umukuru w'igihugu arafise ivyo adashobora gukora. Umukuru w'igihugu ntiyemerewe kuja gucuruza, kuja kudandaza, kuko arafise ibimutunga bihagije. Kandi umukuru w'igihugu arafise amabanga jejwe ateza kurangura yo gutwara igihugu. Ivyo rero mu gihe hazoba hariho urwego rushobora kubogoza gukontorora umukuru w'igihugu, rukamubwira yuko ivyo ariko arakora bitemewe, kuko kuvuga ngo ndafise stock
kugira stock ni ukuvuga iki ko afise umushahara nta stock akeneye abantu hariho abantu bamugurira ibyo akeneye mu rugo arafise umushahara ntakeneye kuja kurima ashobora kubaho atarimye kuko amabanga bamujeje arakomeye kurusha ibyo kuja kurima ivyo rero niho hari ingorane umukuru w'igihugu agira ivyo ashaka nta umuhaririza urabona nta n'imigambi kiriho y'iterambere ry'igihugu kubera we ngira abariko muri ivyo vyo kurimisha imirima yiwe kandi birabujijwe n'amategeko marezuma nuko nivyo nariko ndavuga marezuma siwe wenyene kumwe bavuga bati umweru ubibukuruka kwira hose hariho akandi kagwi kamushigikiye bari kumwe ako kagwi rero ntikazokwigera kavuga ati reka duhindure ibintu canke turabe ukundi tubigenza ariko urumva ni ingorane dufise mu Burundi umukuru w'igihugu akora ivyo ashaka ngira n'akagwi bari kumwe nta umubogoza nta uzomubogoza ngo amuharirize mu vyo akora niyo ngorane dufise sinzi rero ko hazogera igihe abarundi bamubwire bati twebwe turabona ko akazi ko gutwara ko kuyobora abarundi wagahevye bandanya kurima hanyuma haza abandi bashobora gutwara niho turi niyo ngorane abarundi bafise uno munsi Ego, ndabibutsa bariko baradukurikira ko abandi batumire babiri twari twategekanije Gabriel Rufyiri na Gaston Sindimwo batashoboye kutwitaba ku munota wa nyuma kumvo zitabavuye ko umutumire turi kumwe hano arahejeje kudusigurira aratweretse uri kw'isonga ry'igihugu amabanga ingene yabangikanya dufise umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye tukagira akaba ari n'umudandaza bose biri kw'isonga ry'igihugu ubu naho dutandukire igice gikurikira ivyategerezwa gukorwa n'izo nzego rwego rw'umukuru w'igihugu n'izindi nzego zose kugira ngo imigambi yiyumviriwe ishobore gushigwa mu ngiro imbere ko mp'ijambo kandi mutumire wacu ngaruke ku rindi sanamu ya Evariste Ndayishimiye mu kiganiro yatanze muri Ntwarante umwaka uheze nyene w'2023 asigura uruhara rwiwe mu gihugu avuga ko imigambi y'icitegererezo ayikorera iwe kugira yereke abarundi ko bishoboka mu buhinga bw'ivyuma baducishije ko ico gice c'ikiganiro yagiranye na Jerome Niyonzima ntimuze muvuge ngo inzego ngo nizo ziteza imbere igihugu cyangwa abarongozi nibo bateza imbere igihugu itezwa imbere n'abene igihugu umukuru w'igihugu ajejwe gutanga intumbero inzira uti tugomba tuje kurondera ico dukora turonke amahera umufuko wose utaheza kuronka amahera bavuga ngo ntibikunda je ngaca ndakwereka ko bikunda nk'ubu naraberetse nije ndabona yuko twese twokorora udukwavu amahera yose je ndayabona urumva mugabo si umukuru w'igihugu azoza korora iwawe si umukuru w'igihugu azoza kurima iwawe wewe jewe ndahimiriza ngahanura urabona nk'umwungere namwungere ni warishiriza inka azereka arazahura ati ngaha ku buvumba zikaca zirisha igiye kona aragarura niko indongozi ni kumwungere nawe nyene uragarura urazereka hanyuma iyigize ahagarama ruganda irahanwa André Nikwigize waratwaye igisata ca leta kijejwe imigambi izanywe mu gihugu nuko ishigwa mu ngiro ga André Nikwigize urakoze cyane Ines imigambi si kwitegurwa si kwirangurwa si kwitegurwa nibaza ko abashikiranganje bayoboye imigambi ya leta benshi baracariho barazi ingene vyagenze kandi mu bisata vyinshi vya leta harimwo ibisata vyo gutegura imigambi y'iyo ministeri haba mu bushikiranganje bw'uburimyi haba mu bushikiranganje bw'indero
si umukuru w'igihugu avuga ngo reka tugire ibi. Ivyo byose birigwa, bibanza kwigwa. Haraba ubushikiranganji bwose bugatanga ivyiyumviro, hama bakabishira hamwe. Kera niko ubushikiranganji bw'imigambi ya leta bwakora, babishira hamwe ivyiyumviro vyose, yaba ubushikiranganji bwose, yaba banki nkuru y'igihugu, yaba amabanke y'ubucuruzi, yaba amashirahamwe yegamiye leta, yaba amashirahamwe yigenga. Abo ivyo bisata vyose byarashira hamwe ivyiyumviro vy'icoteza imbere igihugu, bakabishira hamwe. Hanyuma ubushikiranganji bujejwe imigambi ya leta bukavyiga, bukaraba ingene bobishira imbere, kuko kenshi na kenshi nk'uko mubizi ivyifuzo hari aho biba vyinshi, ugasanga kubera uburyo igihugu kiba gifise, kubera abakozi baba bahari, bitoshoboka. Igisata c'imigambi ya leta kikagira kiti ngibi ibintu bishoboka, hanyuma bikashigwa mu ngiro ivyo bemeje bose. Niko vyagenda. Ariko ubu urumva umukuru w'igihugu aravuga ati ubu ndashaka yuko igihugu cose corora inkwavu. Igihugu cose ntigishobora korora inkwavu. Ese boroye inkwavu bazofungura iki? Ibiharage, ibijumbu, ibiraya, ibindi byose bazoca bareka. Reka ndabaha akarorero kabaye ngiri muri ivyo bisata. Mu 1987 umukuru w'igihugu yarahari, ari Yohani Batista Bagaza, yaravuze ati ndashaka yuko mu 1992 twimbura ikawa amatoni n'imiburiburi amatoni 60,000. Muri ico gihe Uburundi bwagurisha bwashora hanze amatoni 30,000. Abantu arabiha abahinga baravyiga. Mu nyuma turamubwira tuti ntibishoboka kubera izimvu. Ubwa mbere ntushobora gufata ahahora harimwa ibiharage ngo harime ikawa, kuko isi ntiyaguka, izoguma ari yayindi. Aho rimwa amatoni 60,000 sico kimwe n'aharimwa amatoni 30,000. Nukuvuga rero ko hari isi yahora irimwamwo ibiharage, yahora irimwamwo ibijumbu, tuzoshiramwo ikawa. Ica kabiri, bizosaba yuko Uburundi busaba amadeni arengeye, bigatuma igihugu gisubira gusaba amadeni arengeye atazoshobora kwishurwa. Ica gatatu, coco umukuru w'igihugu yaradutsinze, nuko yavuze ati twavuze tuti murabona dufise kota y'amatoni 30,000. Ivyo 30,000 bindi tuzobishora he? Tuzobikoresha iki? Umukuru w'igihugu aratubwira ati ivyo mubindekere, jewe ndazi ngene nzobishora. Ayo matoni 30,000 nzoyashora, nzoyajana mu Barusiya tugire troc, ico bita troc. Ntibazompa amafaranga, ndabasaba amatracteur tuyashire hari yimbo, tuteze imbere ijya ntara yimbo, izane turimemwo ibiharage, turimemwo ivyo tunga igihugu. Ivyo rero urumva ni ibintu umukuru w'igihugu avuga ngo je ndashaka iki. Ni ibintu bibanza kwigwa n'abahinga, bakabona ingaruka y'ikintu kimwe cose gishaka gufatwa, kugira ntibigire ingaruka mbi ku Barundi. Ivyo rero nico gituma mvuga nti nico cerekeza ariko avuga co muri 2040 canke 2060, mu gihe kitizwe neza n'abahinga, kitizwe neza ngo barabe ingaruka kizogira ku butunzi bw'igihugu, ntaco bizotanga. Kandi si umukuru w'igihugu avuga ngo naberetse ko bishoboka mu kurima imirima, kuko abanyagihugu ntibafise ubushobozi nk'ubwo umukuru w'igihugu afise, ntibafise amatongo nk'ayo umukuru w'igihugu afise, ntibafise abakozi nk'abo umukuru w'igihugu afise, ntibaronka intabire nk'izo umukuru w'igihugu afise. Ivyo byose rero ntishobora kuvuga ngo
ngo ndabereka ko bishoboka. Si bimwe sinzi ko muvyumva. Ivyo umukuru w'igihugu ashobora muri ayo matongo yiwe si vyo umunyagihugu afise ashobora, kuko umunyagihugu afise agatongo gatoyi gose nkuko nabivuze katashikana ni ca gatanu c'ihegitare. Leta iteza kumufasha kugira ako gatongo kiwe gashobore kwimbukamwo vyinshi bakoresheje ubuhinga bwo guteza imbere uburimyi, yaba intabire kizungu canke y'ikirundi, n'iyikirundi irahari, canke yaba imbuto zirobanuye, kugira bashobore kugwiza umwimbu kuri ako gatongo gatoya. Ivyo rero si ibintu icerekezo yotanga nico ku banyagihugu, si iciwe aja kwimbura ngo amatoni n'amatoni umunyagihugu ntayazoshobora. Ese iyo biba bishoboka nyene abo banyagihugu ayo matoni yimbura mu rugo iwe, mu matongo yiwe, akimburwa n'abanyagihugu, vyo bari bimeze neza. Ariko ubu urumva na matoni yimbura mu matongo yiwe, kandi amatongo abanyagihugu badafise, abanyagihugu nta ayo matoni, ayo mahegitare n'amahegitare, amahegitare amajana n'amajana afise, abanyagihugu ntayo bafise. Ivyo rero ni imwe bovuga mu Gifaransa manque de politique, manque d'orientation politique et de développement. Nta cerekezo c'iterambere kiriho, nta cerekezo ca politike kiriho, kandi arivyo yateza kugira. Kandi abahinga arabafise, abahinga barahari mu maministere, barahari mu bushikiranganji, barahari muri izabu, barashobora kumufasha bakamwigira ivyo vyose ariko ashaka kugira atarinze kuvuga ngo ngibi ngo nimukora ibi ngo nivyo bizoduteza imbere. Mbe ubwo bukwavu ashaka ko abarundi borora eske baravyize neza, bararaba ingene ubwo bukwavu buzotungwa, baragize abaveterineri bazobuvura. Hari ibintu byinshi bateza kubanza kwiga, aho abahinga bakabanza bakiga imbere yo gushira uwo umugambi nk'uwo kw'isoko avuga ko ari umugambi mwiza. Ivyo byose rero no kuvuga harabuze icerekezo kirashe ca politike y'iterambere ry'igihugu, naco gituma igihugu kiguma gisubira inyuma mu iterambere. Yego, urakoze. Uradusigura yuko umugambi kugira ukogwe ugira ico ushikako utegerezwa kubanza kwiga. Ivyo Evariste Ndayishimiye avuga akora, ivyo vy'ukorora, vy'ukurima, si vyo atanguye wenyene, n'intwaro yamubanjirije kuva CNDD-FDD ishika ku butegetsi imyaka igiye kuba 20, nibo batanguje ivyo bintu. Abategetsi tubabona baja kurima, bahimiriza abantu kurima, korora, n'iyindi migambi. Ariko umuntu aravye umwimbu mu gihugu ntuhuye n'umurindi bikorwako n'imyaka bimaze bikorwako. Uyu munsi igihugu mwabivuze, Burundi n'igihugu ca mbere gikenye kw'isi, abarundi barashonje. No kuvuga yuko ivyo bariko barakora hari abafise umwimbu nuwabaki suw'igihugu. Twovuga ko habuze iki? Harabaye umugambi w'amavoka kuri Petero Nkurunziza, arakwiragiza amavoka hose, mugabo ntaco vyatanze. Hariho ivyo vyo kurima, turabona ko abarundi uburimyi ntibwateye imbere ngo vyongerekane. Hariho ivyo korora mu mpongore inka, abarimyi hirya no hino bararira yuko ahubwo ziriko zirahona batashoboye kuzitunga. Habuze ikiganje Nikwigize cotuma iyo migambi intwaro ya CNDD-FDD ibiriko iravuga ishaka gushira imbere ibuze iki kugira ngo haboneke umwimbu w'iyo migambi ishoboke? Ikibuze si kindi, ikibuze ni politike, ikibuze ni intumbero ya politike, kuko ntushobora kuwiyadukiza ngo ushizeho umugambi kuko uri perezida w'igihugu, uwo mugambi uzoca ugira akamaro, uwo mugambi uzoca uteza imbere abanyagihugu. Umugambi w'amavoka washizweho utizwe, ni nk'uwo umugambi w'ubukwavu ushizweho utizwe neza ngo barabe ingaruka yawo ico uzomarira abanyagihugu. Nejo bundi umugambi utateguwe neza, kuko abantu bize
ibintu vy'imigambi ntibigiye ubusa, barazi ingaruka, hariho amasenariyo uraba uti mbe umugambi tuwushize mu ngiro uzomera gute, nitwagwiza umwimbu, twashira intuze, nivyo nariko ndababwira mu kanya, nitwagwiza ikawa, umwimbu w'ikawa bizogira ingaruka izihe, tuzoyishora hehe, abanyagihugu bazoronka amafaranga ameze gute, ibintu nk'ivyo. Nico gituma na ntaryo imbere yo gushira umugambi mu banyagihugu ubanza kubiga. Nivyo nariko ndavuga nti umugambi abanyagihugu bakeneye ubwa mbere na mbere ni umugambi wobafasha kongereza umwimbu w'uburimyi, kuko nico kizotunga abarimyi, nico kizotunga abarundi. Uburimyi nibwatera imbere n'amahingura azotera imbere, kuko hazovamwo ibitari bike, ivyo badashoboye gufungura bazobigurisha bifashe amahinguriro, byaba itomati, byaba ibiharage, byaba ibiraya. Habonetse umusesekara niwo ufasha amahinguriro, hanyuma leta ikarondera amasoko yo hanze kuri ivyo vyose bidashoboye gukoreshwa mu gihugu. Ivyo vyose ni ibintu wiga kuva ku mwimbu, kuva ku murimyi gushika kubishora mu mahanga bikazana amafaranga y'agaciro. Si ibintu rero umuntu apfa kwiyadukiza ngo azanye umugambi, ngo ni nka wogira uti ndashaka ko bose bagira inka. Inka ni vyiza kugira inka bose, ariko uziragira hehe, ni inka izihe, zizofungura ibivuye he, ivyo byose uteza kuvyiga. Nico gituma hashizeho inzego mu gihugu ziga ivyo vyose, ziga imigambi iteza gushigwa imbere. Nico gituma hashizweho izabu kugira igire ubushakashatsi, irabe ikintu cose coteza imbere umunyagihugu. Eka si uburimyi gusa, n'ivyerekeye indero y'abana, n'ivyerekeye amabarabara, ivyerekeye umuyagankuba. Ivyo vyose ni ibintu biteza kwigwa n'ababijejwe n'abahinga bavyo. Ushatse rero kubaca ku ruhande uti ntidukeneye abo bahinga, turavyishoboreye, nico gituma muca mubona amaresultat turonka ntaco bitanga. Abanyagihugu baguma bakenye, baguma bashonje, ntaco bishikako. Mu gihe rero bashatse ko hari impinduka zibaho, nibashireho inzego zivyiga neza iyo migambi yose, zikavyiga kugira ntihagire ingaruka mbi iyo migambi itanga. Ego, muratubwiye inzira bicamwo, uruhara rw'inzego z'igihugu. Uyu munsi siko biriko biragenda. Twovuga yuko André Nikwigize, President Evariste Ndayishimiye, ni ukutamenya inzira vyategerezwa gucamwo, canke ni wa Evariste Ndayishimiye umudandaza hagiye imbere k'agatima k'abadandaza ko gushaka kuronka vyinshi kunguka wewe, akaba ariho adashira imbere izo nzira zindi zotuma abarundi bose canke iyo migambi ikwira ikagira umwimbu mu gihugu cose akavyigungira ko we urumva ko yatubwiye ko ari we citegererezo. Mwibaza ko biva guki ibi turiko turabona umunsi mu Burundi? Ni ukutamenya ibitegerezwa gukorwa canke ni amabanga abiri abariko aragongana? Nibaza ko muri iki kiganiro umuntu wese nukungurane ivyiyumviro, inyishu itomoye izotangwa na nyeneyo, ni ukuvuga Evariste Ndayishimiye. Kuko uravye kuva intwaro ya CNDD iza ku butegetsi mu 2005 vyamye ari uku, nta migambi itomoye yigeze ibaho y'iterambere ry'igihugu. Kubera iki ntawe ubizi, ariko bakagira icerekezo c'umugambi w'iterambere. Muribuka yuko ku muhisi nkuru nziza hariho icerekezo c'2025, ico yakigize mu 2017, bukeye agira ikindi cerekezo c'2027,
ico ntawuzi iyo cahereye kuko nta na kimwe usanga ni ibintu bavuga gutyo ariko bidashigikiwe n'imigambi itomoye igira ati kugira dushike kuri iyi ntumbero kuri iki cerekezo hazokorwa iki ugasanga rero n'ibintu kumbure ntibashaka ko Uburundi buva mu bukene navyo nyene birashoboka kuko ntivyumvikana ingene imyaka 20 bari ku butegetsi ata kintu na kimwe ata ntumbero nimwe ya politike y'iterambere yigera ibaho. Ibindi bihugu vyose murabona ko naho ibihe bigoranye byo kw'isi ubutunzi bwo kw'isi bugoranye usanga ibindi bihugu biriko bigerageza kugira abanyagihugu ntibagirwe ko ingaruka zikomeye kandi ibihugu vyabo bigume bitera imbere. Raba nko muri aka karere turimwo ka Afrika y'ubuseruko ibihugu vyose yaba u Rwanda yaba Tanzania yaba Uganda yaba Kenya usanga biriko biragwana kugira umunyagihugu ntasubira inyuma mu butunzi. Umunyagihugu aguma atera imbere agerageze kuguma atera imbere mu butunzi habe imigambi irashe. None kubera iki mu Burundi ata migambi gushika uno munsi yigera ibaho yoteza imbere umunyagihugu ngo ashobore kuva mu bukene tukaguma ubu dufise abanyagihugu bakenye ku munsi habuze iki? Ivyo rero nivyo nariko ndavuga nti ababijejwe nibo bafise inyishu. Urumva Ndayishimiye atwereka ko ari umucuruzi we ko acuruza ivyo turabibona mugabo kubera iki n'uwa mbere atari n'uwa mbere niko yakora. Uwa mbere yazanye inkuru nziza yazanye amavoka ntiyigeze agira imigambi yo guteza imbere igihugu kandi akirahira mu 2005 yavuga ati ndabona igihugu ko gikenye ndiyemeje yuko nzogerageza uko nshoboye kose nkakivana mu bukene kirimo. Yakoze iki mu 2020 igihugu Uburundi bwari bukenye cane kurusha uko yabusanze. Uno munsi Uburundi burakenye cane kurusha uko Ndayishimiye yabusanze. Habuze iki? Habuze imigambi. Dufise isi ndimwa yera turafise ikiyaga ca Tanganyika, turafise ubutare bushobora gufasha Uburundi, turafise izuba rishobora kuzana umuyaga nkuba. Ivyo vyose birahari. Habuze iki kugira ivyo vyose bije hamwe biteza imbere igihugu? Ivyo vyonyene nibaza ko umukuru w'igihugu n'abamufasha aribo bashobora kwishura ico kibazo mugabo turabona yuko hariho ingorane muri ibintu vyo guteza imbere igihugu. Urakoze. Akandi kabaza imbere yuko ncampa umwanya abo baba bashaka kukubaza canke kukunganira. Umukuru w'igihugu twamwumvise wariko aravuga aryohewe ati jewe ndafise. André Nikwigize uravye ukungene uyu munsi Uburundi butwawe watubwiye ibikenewe kugira imigambi ishigwe mu ngiro izane n'umwimbu. Uyu munsi umunyagihugu asanzwe umukozi wa leta muto hakenewe iki mu gihugu kugira nawe yoshika havuga ko afise? Kurya twumvise umukuru w'igihugu nawe yabivuze aryohewe ati je ndafise. Uwo munsi ubona mu gihugu hakenewe iki? Ni igiki kibuze kugira ngo umunyagihugu asanzwe umurundi asanzwe akoze nawe aronke? Murakoze nese. Umunyagihugu asanzwe nta kindi akeneye kugira atari kugwiza umwimbu ahari. Umurimyi arime, leta imufashe kugira ashobore kwimbura vyinshi. Umukozi wa leta akore bamuha umushahara ukwiye kandi umushahara ukwiye nawo kazoboneka umwimbu wongerekanye kuko urabona ibihugu vyose ubu biri mu ngorane z'ubutunzi. Imishahara ntivyoroshe kugira yongerekane ariko mu gihe ubutunzi bw'igihugu bwongerekanye n'imishahara izokongerekana. Ivyo rero nta wundi muti uriho atari ukugwiza umwimbu, nta wundi muti uriho atari ukwihatira muntu wese ico akora ico arimwo cane cane leta igatanga intumbero itomoye ituma uwo mwimbu wongerekana kuko ivyo birashoboka.
birashoboka nivyo nariko ndavuga nti Uburundi burafise ibintu byose bikenewe kugira butere imbere, kugira mbere ico cerekezo bariko bavuga batanga kitagira aho gihagaze gishoboke, kuko kirashoboka, kuko Uburundi burafise ibikenewe byose kugira butunge, kugira umuntu wese atunganirwe. Duhereye ku munyagihugu nyarucari afise ka gatongo gatoyi ashobore kuronka ikimutunga muri ako gatongo kiwe. Akarorero hariho ibihugu vyinshi, Ububirigi canke Ubusuwise nta butare bufise, nta bintu bihambaye bufise, ariko kandi si bunini, ariko usanga bagerageza gutunga igihugu cabo, ugasanga igihugu kirateye imbere, nta munyagihugu yidoga ngo arakenye. Habuze iki? Habuze intwaro nziza, habuze intumbero ya politike ifasha abanyagihugu kugira bisununure mu bintu vyabo, mu vyo bakora byose. Uwo munsi rero, umunsi igihugu kizoronka intumbero nziza, kizoronka intwaro ibereye, Uburundi buzotera imbere, kandi umuntu wese azoryoherwa n'ivyo afise, kuko bizoba vyongerekanye kubera umwimbu uzoba wongerekanye. Nivyo, nta wundi muti, nta bindi bitangaro bizoza atari ukugwiza umwimbu mu bintu vyose dufise, kandi birashoboka. Urakoze cyane. Ndabona hano hari umuntu yadugije ukuboko, sinzi ko ashaka kukubaza canke kukunganira. Nagira ndamuhe akanya, n'abandi bose baba bavyifuze akanya nakiwabo. Sinzi ko mutwumva. Juvenal, sinzi. Ego ndakumva. Sinzi ko namwe munyumva. Turakumva. Umwaka mwiza. Namwe umwaka mwiza, murakoze. Reka nduge kwijambo. Nitwa Gihugu jewe. Ego. Ikibazo c'uyu munsi kiratomoye kandi kirimwo utubazo tubiri. Ni kuvuga Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu canke n'umudandaza. Jewe ku bwanje inyishu ihari ya mbere ko ari umukuru w'igihugu. Ego cane. Nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Kuva atowe ku mugaragaro, igenekerezo murarizi, hanyuma gushika n'uyu munsi ikiringo ciwe ndikirarangira, kirabandanya. Urumva rero ico n'umuganda w'ibere n'umukuru w'igihugu. Ikibazo gira kabiri rero n'umudandaza. Jewe nariko nibaza ko uwavuze ubwa mbere aza kubishikako, ariko ico gituma bagomba kumwunganira n'ukuraba ibiri mu ibwirizwa shingiro. Ibwirizwa shingiro ry'u Burundi ku ngingo yaryo y'101 iravuga neza iti amabanga y'umukuru w'igihugu ntashobora kubangikanywa n'ayandi mabanga y'igihugu umuntu aronka biciye mu matora n'ubundi murimo w'igihugu canke umwuga uwo ari wo wose. Umwuga uwo ari wo wose. Ugiye ku ingingo y'102 nayo iti igihe uwitoza mu mabanga y'umukuru w'igihugu yatowe yarasanzwe ari umukozi wa leta, aca barabangiriye kurangura iyo mirimo kuvaho ibyavuye mu matora bitangarijwe. Mu gihe yarasanzwe akora akandi kazi atari aka leta, agahemberwa canke atagahemberwa, yikorera canke akorera uwundi, aca hagarika akazi akariko kose kuva aho ibyavuye mu matora bitangarijwe. No kuvuga yahora adandaza imisiba, yahora adandaza isazi, yahora adandaza ibiraya, ivyo vyose aca bihagarika kuva umunsi atangarijwe ko abaye umukuru w'igihugu. Hanyuma iri bwirizwa shingiro rero rya Repubulika y'u Burundi rirategekanya n'ibihano kurenze kuri iryo bwirizwa shingiro. Tubisanga mu ngingo yaryo y'117. Ingingo yaryo y'117 ivuga neza ko umukuru w'igihugu ntashobora gukurikiranwa n'ubutungane kubera ibyo yakoze mu kurangura amabanga yashinzwe, kiretse
iyo yahemukiye igihugu. Bagaca rero basobanura neza guhemukira igihugu icyo ari cyo. Umukuru w'igihugu ahemuka iyo aciye kubiri n'ibwirizwa shingiro canke amabwirizwa, agakora n'impaka ibiteye kubiri n'ineza y'igihugu, bihungabanya bimwe bikomeye ubumwe bw'abarundi, amahoro mu gihugu, ubutungane kuri bose, iterambere ry'igihugu canke bityoza cane agateka kazi na muntu, bibangamira imbibe z'igihugu no kwikukira kw'igihugu. Reka mperageza aho rero murumva neza ivyerekeye ubuhemu aho bihagaze. Reka ubu naho rero ngaruke ku vyo umushingantahe umuhinga Andrea yashikirije. Jewe sinza kwibaza yuko tuza guhuza, ndaza kumwunganira gatoya, mugabo imbere yuko ndabivuga nerekana ko yoba ari umudandaza canke atari umudandaza ku vyerekeye umwuga uwo ari wo wose. Si jewe gusa namwiyumviye n'abandi baramwiyumviye, ariko aravuga ati jewe ntaco ntorora. None nk'ubu murazi ko norora imisiba jewe, nk'ubu ucumbaza ngo none imisiba uyorora mbigufasha iki? Twavuganye, twavye tumvikana n'umuhungu araho akora adandaza isazi mu Giheta. Twumvikanye yuko mbere yarampaye na facture pro forma, twumvikanye yuko tuzokwimporta, nukuvuga tuzokura isazi mu bihugu vyo hanze. Izo sazi zori sazi nziza cane yazise ngo ni original. Ikibazo rero caca kibazo mwabaza ko adandaza nuko atadandaza, we nyene agaca yibariza ati none mwiyumvira ko ikiro c'imisiba ndakigurisha ngahe? Hamwe woza kungurira wibaza ko jewe Ndayishimiye no ndakigurisha ngahe? Wibaza ko womva ibihumbi 300 ku kiro c'imisiba jewe ndandaza nkaziguha? Aho rero wabajije ko yoba ari umudandaza, ndibaza ko inyishu yayironse. Nunganiye muhinga André Nikwigize ati yibaza ko ari Ndayishimiye babiri, umukuru w'igihugu n'umudandaza. Jewe suko ndabibona, ndabona yuko ari umwe gusa, kandi ubu hari ubu ni nyakubahwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, kuko si babiri n'uyu umwe gusa. Uyo muntu umwe turazi aho vyatanguriye. Ivyo avuga yuko agenda muri Tanganyika kuroba, ku munsi umwe agakurayo miliyoni 12. Turamuzi Evariste Ndayishimiye ataraba perezida. Tanganyika rwari hari, mu Giheta hari hari, mu Cankuzo hari hari, isi y'Uburundi yari hari. Turabe none ataraja kurya ntebe yicayeko, yari bwazana miliyoni 12 akuye mu Tanganyika ku munsi umwe. Yari bwagire bya bintu bitagira uko biharurwa amatoni n'amatoni, aza kudakunda guseha biri muhiri we. Turabe ibyo yari afise ataraba umukuru w'igihugu. Hanyuma ruje kwibaza ikibazo ciza, ico gitangaza cavuye he kugira abaye perezida ibintu bice bimurengera kujya bivuga? Niho tuzoshobora no kumwishura kuri kana kabazo ka nyuma yabajije mu Cankuzo ati none mwebwe ndimwogira nkanje. Agomba kuvuga yuko tugira nka Evariste Ndayishimiye ataraba perezida, canke agomba kutugira nkawe ari perezida? Mbeyo basaba abarundi bose kuba aba perezida kugira ngo ibigega vyabo vyuzure? Bayindageza ngaho. Murakoze. Urakoze ku ntererano zawe. Ndabona na Marie Louise Baricako yasavye ijambo. Ego nasavye ijambo. Yego. Ndabaramukije, ndakuramukije Ines, ndaramukije n'umutumire André, ndatumiye ndaramukije nabo turi kumwe bose. Jewe muze kumbabarira ngomba nse n'ubazimiza, mugabo numva mfise agashavu. Urumva jewe problème ko ndayibona, perezida wacu yarazimiye
aja gukora ivyo atajejwe, ivyo ajejwe ntivyaronka ubikora, kuko bomufasha ari ku kivi. Ubu munsi rero yarahinduye, ntabona Uburundi, ntabona ikibazo c'Uburundi, ntabona Burundi ingene abarundi bagowe n'ibibagoye n'iki, akabona yagiye kurima agaca yibaza ko yahejeje akazi kiwe, akabona yagiye korora akibaza ko yahejeje akazi kiwe. Ni ukuvuga yuko akazi kiwe kuva umunsi yatangura gushika uno munsi karacamurindiriye mu biro, kuko kari mu biro. Rero yarinda kuba ari umuntu agira ati reka ndabe Uburundi uko bumeze, mbega bufise potentiality zihe, mbega twogira iki kugira ngo Uburundi butere imbere. Iyo avuze ngo Uburundi butere imbere ntavuga ngo jewe ntera imbere, si jewe ntera imbere, n'abarundi batera imbere. Ni vyiza ko avuga uburimyi n'ubworozi, nubwo jewe nemeza yuko n'ibindi vyose bikorwa birakenewe nimba dushaka gutera imbere, nimba dushaka kuva mu bukene. Ariko aravuga ko abantu badakora ataco bazoronka, bazokwama bakenye. Wogira ngo abigisha ntaco bariko barakora, abavuzi ntaco bariko barakora, abariko baragira ubushakashatsi ntaco bariko barakora, abubaka ntaco bakora, abadandaza ntaco, nta muntu n'umwe akora atari uworora n'uwurima. Hanyuma hagaca haba ikibazo gikomeye cane c'uwuzokwiyumvira gupanga ingene Uburundi butezwa imbere. Umwanya wose aticaye muri birya biro ngo abe ariko aravyiyumvira, ahamagara abahinga bicara iruhande yiwe abwira ati nimurabe mumbwire muri domaine iyi tuzobigira gute, muri iyi tuzobigira gute, muri ibi twogira gute. Barabe kirya gihugu c'Uburundi bagicape, bavuge bati muri nord nibi, muri sud nibi, muri est nibi, muri west nibi, muri centre nibi. Aha hantu tuzohaguma kandi tuzoguma dukoroka, sinzi yo tuzoshika butura abanyuma, none ejo tuzoba baki. Rero nibaza yuko vy'ukuri ariko arata umwanya, ariko aratesha igihugu umwanya waco. Ibindi bihugu ntibiraba kurima no korora, ivyo bisanzwe. Hariho ubuhinga bwa none, hariho uburyo bushasha bwo kurima akantu gatoya ukabona ufise nk'ihegitari imwe, mugabo ukayimburamwo amatoni n'amatoni, kubera hari uburyo bushasha. None ivyo twebwe iwacu ninde ariko arabirondera? Nimba vy'ukuri tubona ko uburimyi n'ubworozi arico kintu kizoteza imbere Uburundi, nibagira ubushakashatsi, nibareke ubwo rwaruka rutangure rurondere inzira nshasha, baraba ahandi ingene babigira. Mugabo tugumye twicaye uku akaguma ariko aravuga birya, jewe ingorane mfise n'umukuru w'igihugu. Ego, kandi umukuru w'igihugu avuze abanyagihugu barumviriza. Nukuvuga yuko yabivuze nta wundi muntu afise ico avuga. Rero umwana agiye kwiga amashuri akayaheza, akaba ashaka gukora ibi canke biriya, akashaka nko kumva amatafari ngo agurishe, samubwira ati uteza korora inkwavu. Bizoyovya abarundi, kuko murabizi ko tugifise abarundi benshi ata amashuri bize, badashobora kuraba amakuru baronka ngo bayanalize, bashobore kumenya ibiri ivyo n'ibitari ivyo. Ni ukuvuga rero yuko aha aba mworozi, umudandaji, abiki, ico nzi jewe ariko aratesha umwanya igihugu, amabanga bamushinze ntariko arayarangura. Ni ukuvuga yuko nihagira ko asubiza, namba azosubiza azosanga ataco yamariye igihugu. Jewe nibaza rero ko ivyo ni ibintu dukwiye kuvuga rwose, tukabisubiramwo kenshi kugira ngo yumve neza ico twiteze. Ntibishoboka yuko abarundi bataba bashobora kwivuza uno musi Burundi. Amashuri murabona ingene biriko biragenda, ubonye abana 6,000 bava mu ishuri, ahandi 3 bakava mu ishuri mu trimestre imwe, uca wibaza aho igihugu kiriko kiraja. None ubwo arabibona wewe? Niba batabibona naho igihugu kizoja hehe? Kandi nimba biriko biraba aho hamwe canke habiri, n'ahandi biriko biraba nuko tutarabimenya. Amagara nuko nyene, murabona neza ingene bigenda, ingene abarundi baburiyo bivuza, ingene baburiyo bipimisha. Ibindi bihugu vyose biriko birabigira neza, bitumbereza. Iwacu nta nukivuga ico kuko sukurima, si inkwavu, si biraya. Rero nibaza yuko ikibazo kirakomeye cane kurusha ubudandaji bwa Evariste Ndayishimiye, President Evariste Ndayishimiye. Ubudandaji bwiwe
ni ikintu sinzi ko ari uguhuma amaso canke ari uguyovya canke ari ukugira gute mugabo mubone ko ya plus grave que ça biragoye cane. Hari abanyabwenge batariko barakoreshwa ntibahabwa ikibanza ngo bakore, hari abantu bafise imitahe ntibashobora gukora, hari abantu bafise ubuhinga bwinshi bavyize babibonye ahandi bari gushobora kubizana, abantu bacu bo muri diaspora bari gushobora kubizana bakatwereka ahandi ngene babigenza, mugabo ntibizokunda kuko nta kibanza bahabwa, kuko ariko arabicapa mu biro ari mu nkwavu n'ibiraya. Je numva n'ukuri biteye agahinda, mumbabarire nariko ndavuga ko ngira ngo mpava ndabazimiza. C'est ça ma préoccupation. Urakoze cane, intererano zanyu zirumvikana kandi zari zikomeye. Ndabona n'uwundi asavye ijambo, Paris. Paris, muratwumva? Ndabumva. Ni ikibazo, ni intererano? Ni intererano. Urumva nagerageje kumviriza abantu bose bagiye baravuga ku bijanye n'ikibazo mwabajije, mbe muti Evariste Ndayishimiye n'umukuru w'igihugu canke n'umudandaza. Ngarutse ku vyo bamaze kuvuga imbere yanje, na cane cane nk'uwitwa Juvenal yagarutse cane ku bintu bijanye n'ibwirizwa shingiro. Aravuga igihe umukuru w'igihugu amaze kuzezwa ayo mabanga, ayandi mabanga adashobora kubibangikanya nabyo. Rero turavye muri kino gihe turabona yuko Evariste Ndayishimiye yaramaze guca kubiri n'ibwirizwa shingiro. Niwe abyivugira, aravuga ko adandaza inkwavu, adandaza imisiba, adandaza ibiraya. Kira noneho mu matohoza numvise muri radio RPA bakoze, mwaravuze yuko we n'umutambukanyi wiwe bagiye no mu bitoro bakoresheje ishirahamwe bita Prestige. Je ku bwanje rero ndavye ibyo ibwirizwa shingiro rivuga n'amabanga rimuha n'ibyo bimubuza kuja gukora bitandukanye n'amabanga yaronse, nta mukuru w'igihugu gushika uno munsi dufise, yagiye mu budandaji. Kandi ngarutse ku mvugo uzozo yivugira, kenshi murazi yuko avuga umenga ariko arashinyagurira abarundi, kuvuga ngo jewe ndafise ndi umukuru w'igihugu. Hariho wavuze imbere yanje yavuze ati mbe ivyo vyose ko yabironse ubu unye yabaye umukuru w'igihugu ashaka tugire nkawe. Yabivugiye mu mvugo mbabarira amatwi, ngira ashaka kubwira abarundi bose bafise akazi ka leta canke amabanga igihugu cabajeje bazokwibe aho baje kudandaza, baje korora inkwavu canke iki. Ku bwanje rero ubu unye igihugu c'u Burundi gifise umudandaza, nta mukuru w'igihugu gifise. Bitayeko ahubwo igihe cararengeranye, kuba yarahemukiye igihugu yaragihemukiye. Twabuze gusa nuko atanama nshingamateka ihari kurikiza amategeko yubahiriza ibiri mu ibwirizwa shingiro, baba baramwirukanye, aba yaravuye ku butegetsi kubera yaramaze guhemukira Uburundi. Aho gukora ivyo ibwirizwa shingiro rimushinga, yigiriye kudandaza. Kira noneho si ivyo kudandaza gusa canke kwigungira ko amatungo y'igihugu akayajana muri ivyo byo korora imisiba n'ibindi no kurima ibiraya. Hari ibintu byinshi wumvirije amajambo avuga aterura ubwo Burundi, umengo si umukuru w'igihugu yivugira uko yishakiye, atarangaje diplomatique afise. Ivyo byose ni ibintu bihesha ishusho mbi igihugu. Nukuvuga ntimusubire kubaza ngo Evariste Ndayishimiye n'umukuru w'igihugu canke umudandaza. Je nibaza aho bigeze nukumenera inda ku rukumu Evariste Ndayishimiye n'umudandaza, ahubwo niba bishoboka hariho abantu bagifise ubuntu, bagifise ijambo, bagifise ibintu byo gushira ibintu mu ngiro, nibaza ko bomuhindura vuba bitararengerana. Hanye no kuvuga uriko mbwira abashinga amateka n'abakenguza amateka kubera nibo
bafise ububasha bwo kumwereka yuko yarenze kwibwirizwa shingiro kandi yahemukiye Uburundi. Je nivyo mbona nibaza ko ico kibazo nticari kigoye kwishura. Abantu muravye ivyo agira ivyo avuga n'ugushinyaguriza abarundi bugarijwe n'ubukene, n'ugushinyaguriza n'abandi barundi bitwa ngo bariko barakora baba barimu baba baganga, ahubwo ariko abahamagarira kwiba. None igihugu kizotera imbere gute kirimwo abasuma gusa nkawe? Je nibaza yuko igihugu c'u Burundi kikigoye, ahubwo dusabe Imana turabe yuko yoduha vuba umukuru w'igihugu, kubera ubu unye mbona yuko igihugu ata muyobozi gifise, ata mukuru w'igihugu gifise. Je naho mpagaze. Urakoze cyane Paris. André Nikwigize ndabona ata wundi yasabye ijambo, ungaruka iwawe. Ingaruka z'ibikorwa vya President Ndayishimiye turumvise ko ari nyinshi, ivyo bikorwa vya abangikanya n'amabanga y'umukuru w'igihugu ubudandaji. Mwavuze ko ubutunzi bw'igihugu buguma busubira inyuma, aho yabusanze siho bukiri. Twumvirije na Evariste Ndayishimiye ubwiwe ntiyiteze guheba urwo rudandazwa, inyishu kandi ruteye kubiri n'amategeko, ibwirizwa shingiro riratomoye. Inyishu y'ico kibazo ga Nikwigize ku bwawe niyihe? Paris ahejeje kuvuga imbere yawe, wavuga ati hakenewe ko inzego z'igihugu, avuze inama nshingamateka, nkenguzamateka, zigira ico zikoze, kuko arizo zifise uburenganzira bwo umugarura umukuru w'igihugu. Uburundi wewe nawe ubona bizoca he buzosubira kuronka umukuru w'igihugu bigenze gute? Inyishu niyihe ku bwawe? Urakoze Ines. Nashaka kubanza gushimira bose baterereye ivyiyumviro. Nibaza ko ari ivyiyumviro vyubaka kandi vyongereza ku vyo twari twashikirije. Nashaka kugaruka ku ciyumviro ca Mushingantahe Juvenal avuga ati umukuru w'igihugu arahari, ati n'umwe nta wundi ni Evariste Ndayishimiye. Nivyo arahari, n'uyo nyene, nta wamuhakanye. Ariko ico twashatse kwerekana muri ibi biganiro vyose twavuze nuko ikibanza, inshingano z'umukuru w'igihugu ntazariko arubahiriza, ntazariko arakurikiza. Ni nkaho yoba ata mukuru w'igihugu ahari, naho ahari kw'izina. Mu vyerekeye iterambere ry'igihugu ntawe tubona. Abanyagihugu baramwitura akabatera hirya ngo nimugire nk'uko ngira, nk'uko umengo ashaka. Nivyo Juvenal yavuze ati none ashaka ko tuba bose baba abakuru b'igihugu canke babadandaza. Nico kibazo kiriho uno munsi. Umukuru w'igihugu atanga akarorero kabi mu Barundi, atanga intumbero mbi y'iterambere. Ica kabiri nibaza ko na Marie Louise yabivuze, navuze ngo yashatse kugira yaciye ku ruhande. Oya, birahuye n'ivyo twariko turashikiriza. Yavuze ati perezida wacu yarazimiye. Nivyo yarazimiye, kuko ivyo yateza gukora ntavyo ariko arakora. Bamuhaye gutegeka igihugu, bamuhaye kuyobora abarundi, bamuhaye guteza imbere igihugu, agikure aho yagisanze agishire ku rundi rwego rwo hejuru. Ivyo ntavyo yakoze, kandi ntiyovuga ko yabuze abamufasha barahari. Ingorane ni intumbero. Nta ntumbero yigeze ibaho ya politike y'iterambere ry'igihugu. Na Paris yavuze ati ahubwo icari gikwiye nuko hari urwego rushobora kumubogoza, gukura perezida yohava hakaja uwundi. Ivyo urumva ntavyo dushobora kuvuga ko nta bubasha tubifiseko, ariko nico cifuzo cari kihari, nico cari gikwiye kubaho. Kuko mu gihe umukuru w'igihugu abona umengo misiyo yiwe ntayazi, mu gihe umukuru w'igihugu abona ko inzego zose ziri kuri we gusa, mu gihe abona yuko abashikiranganje ata ruhara bashobora kumufasha mu iterambere ry'igihugu, mu gihe atabona yuko abagwizatunga bo hanze canke bo mu Burundi bakeneye
ikibaha intumbero, kandi akaba abona yuko naho ibindi bihugu byose bironka abagwizatunga benshi, mu Burundi nta bagwizatunga bahari kubera babona ingene ata politiki iriho itumbeye. Mu gihe abona yuko n'abarundi bari hanze aribo bita la diaspora baretse binuvye Uburundi igihugu c'amavukiro batashaka kugifasha, ntibaza ati ni ukubera iki. Ivyo rero vyose rero mu gihe tutararonka, hari ibintu ni bibiri. Igishoboka bwa mbere nuko umukuru w'igihugu abashobora kumubogoza, nivyo navuze nti nta audit iriho, nta rwego rugira ati tugire audit umukuru w'igihugu hanyuma dusanze atakoze ivyo yateza gukora tumukura. Urumva ni we wenyene n'akagwi kiwe, kandi akagwi bari kumwe usanga kenshi bafatanije muri ivyo bikorwa vy'ubudandazi, muri ivyo bikorwa vyo gusahura itunga ry'igihugu. Ivyo rero ngira bizogorana. Ica kabiri nuko umukuru w'igihugu nawe nyene nabona ati narihenze, reka imyaka 3 n'igice isigaranye ngerageze nkorera abanyagihugu, nkorera abarundi, nshireho imigambi irashe yoteza imbere igihugu, ku buryo mu mwaka wa 2027 nzokwerekana ubutunzi bw'igihugu aho bugeze. Ivyo rero ni ibintu bibiri bishoboka. Sinzi rero uzobishiraho uwo ari we. Ico bwa kabiri bwo ni mukuru w'igihugu wenyene niwe yogira ati reka nifashishe abahinga bahari bamfashe gushira imbere imigambi y'iterambere yofasha Uburundi guteza imbere. Marie Louise yavuze ibintu bihambaye ati ubwa mbere hose si uburimyi gusa bwoteza imbere igihugu, abigisha barateza imbere igihugu, abaganga barateza imbere igihugu, hari n'abize ubushakashatsi bashobora guteza imbere, kwereka abarundi ingene botera imbere bakoresheje ubuhinga bwa none. Ivyo byose birashoboka, ariko ntibazoza ngo biyadukize baje gutanga impanuro atawuzi basavye. Ivyo rero yarakwiye kumenya ati turafise abahinga bashobora gufasha igihugu, bashobora gufasha iki gihugu kigatera imbere. Kuko nkuko mubibona kenshi gushika uno munsi Uburundi buzera amaso inze kubafashe kubazana amafaranga yo hanze, abazotanga imfashanyo. Izo mfashanyo singabirano n'amadeni Uburundi buzokwishura, ariko kubera iki Uburundi bwonyene budashobora kugira ati akimuhana kaza imvura ihise kandi amazi masabano ntamara imvyiro, reka turabe ingene Uburundi bwonyene mu bwo bushoboye burabe ingene bushobora kwisununura bwiteza imbere. Ivyo rero mu gihe ivyo byose bidashoboka turacari inyuma. Uburundi buracari inyuma, buracari mu bihugu vya nyuma mu iterambere, kandi nta wundi muti uriho atari iyo miti ibiri mvuze abandi bashikirije. Umukuru w'igihugu akahava hakaza ubishoboye, canke uwuhari nawe nyene akagira ati narihenze, nari nazimiye, reka nzimuruke nshireho imigambi y'iterambere yofasha abanyagihugu bose, haba abarimyi, haba abakozi ba leta, haba n'abadandaji, haba n'abandi bose bafise imigambi. Ivyo rero biracari kure nk'ukwezi, niko ndabibona. Urakoze cane André Nikwigize. Ni naha nciye nsozera kino kiganiro. Nk'uko mwabikurikiye, uyu munsi Uburundi bufise umukuru w'igihugu abangikanyije ayo mabanga n'ubudandaji. Gikorwa nk'uko umutumire n'abafashe ijambo babitweretse, gituma hari ibikorwa vy'umukuru w'igihugu atariko ararangura yashize imbere urwo rudandazwa rwiwe rutanubahirije amategeko, ruteye kubiri n'ibwirizwa shingiro ry'igihugu. Uburundi uyu munsi rero bukaba ari naco gihugu ca nyuma gikenye kw'isi. Abarundi nabo birirwa bararira kubera ubuzima bugoye buzimvye bubi barimwo. Shimire cane umutumire ku mwanya n'ivyiyumviro vyiwe. André Nikwigize, ndagushimiye cane. Ndabashimiye nanje Ines kuba mwantumiye, kandi nkashimira n'abakurikiranye iki kiganiro, eka n'abatanze ivyiyumviro vyo guterera iki kiganiro. Nizera ko
umukuru w'igihugu niyavyumva kumbure azohindura ukuntu atwara igihugu canke abashinga amateka nabo nyene nizeye ko bazogira ico babikozeko kuko nahandi igihugu kiriko kija mu manga nk'uko twama tubivuga kiriko kiraja mu manga kandi abarundi babibona abarundi bonyene nibo bazokikura muri iyo manga babishoboye kandi nibaza ko bazobishobora. Murakoze. Ego murakoze cyane, nibutse ko muri kino kiganiro twe twatumiye n'abandi batumire babiri, Gaston Sindimwo yahoze ari icegera c'umukuru w'igihugu hamwe na Gabriel Rufyiri arongoye Olucom, ariko kumvo zitabavuye ko ku mwanya wa nyuma ntivyashobotse ko babana natwe muri kino kiganiro. Nshimire namwebwe mwese mwadukurikiye, yaba mwebwe turi kumwe hano kuri Zoom bariko baradukurikira ikibiriraho kuri Facebook. Shimire n'abafashe ijambo bakagira ico baterereye, ntibagiye mugenzanje yafashije mu buhinga bw'ivyuma. Mugire iteka nitekane. Cyari ikiganiro ijambo ni rwawe, mutegurirwa mukongera mugashikirizwa na Radio Publique Africaine, ijwi ry'abanyagihugu. Sinzo